Руслан, афтӕ фӕзӕгъынц, сывӕллон хӕдзары куы ауад, уый у амонд. Фӕлӕ ӕхсӕз сывӕллоны хӕдзары куы ауад, уый та цас фылдӕр у уыцы амонд. Матиу сывӕллӕттӕ дӕр ма уыдон дӕр ӕртӕ сты, дыууӕ лӕппуимӕ чызгмӕ, иууылдӕр иумӕ цӕрӕм. Иумӕ иу хӕдзары цӕрӕм. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй сывӕллон хӕдзары сӕйрагдӕр у. Дзабо, лӕппуты хистӕр, Дакко, Сӕрмӕт, Арсӕмӕг ӕмӕ Арсалан. Херын хӕс нӕмттӕ чи радта? Арсӕмӕг, цӕмӕй дыл Мама йӕ фыны гыццыл арсы федта, мӕ афтӕ бафарста, чи дам дӕ чи. Ӕз дам дын дӕ фырт дӕн, мӕ мӕ ном у Арсӕмӕг. Мӕхи уынын олимпийский чемпионӕй. Хъавын, цӕмӕй золото райсон Олимпийские игры-ты. Ой, мӕнӕ дзюдойӕ? О. Мӕ сӕ Ирыстонмӕ ӕрбаласын. Где бы я не был, о чем не мечтал, и сколько бы стран, городов. Фӕстаг конкурсы архайдтон ирон зарӕджы конкурс, зӕгъгӕ, мӕ дзы фыццаг бынат бацахстон. Ӕз уарзтон, сау цӕстытӕ уарзтон. Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Арсалан, ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй ницы кӕсыс? Гино, гино, гиш, иу гӕдынӕн ис. Радымӕ рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, азар мын зарӕг фӕн.